Chiklo thekser atum pulote sakori det le kereng atovar kali. Neli men ke Jensing Rongphar. Ke neli mahang kethek ke 1969, Mensing Tisso arong, Rongmarjong si, ino dobom. Keduk ajoine mat therak thekthedetlo he. Neli dungkek tara chusor lason ta neli choyor la. Ihum humni auto solai Diphu theklonglo, auto theklonglo he. Ke license chobonai pu neli di MPI office along damlo. Ke amat DC abang MPI along damdet pen ako so ke DC ahar la. DC along damlo, DC abang nang ke bi-ong lang, license nangpi thekthe la. License nangpi thekthe, bi-ong lang, la ke gaisa along puja la he. Lasi 85 an pen ke license chobonailo. License longlo. Lasi non anta neli solai bom. Pen ke lahai pensi non hem chopoche bom lahai. Lahai choklem bomsi. Neli somar bangphli. Arloso bangkethom pinso inut. Non achor chiri-etlo, ahem chidun-etlo. Anke non pinso so 3 number lo. Ke ako arloso so dothula kebisi. Pinso so abang non fourth semester dak Diphu Co-op College si charli bom. La arloso so abang ke non high secondary dak Don Bosco si pado. Laso auto pensi nelitum ke kereng-idunlo. Ha aphrang pen ta i. Non osomar atum achor, arloso osomar banghini achor do-ik-etlo. Anke non banghini do-ik lang, sopinso inut, so arloso inut do-ik lang he. Tame non latum aphan paporhai ta nelitum ke la auto pen loksi paporhailo. Arnam nangkanghon lahai ahai kelong namba nangkachelangdun pen neli non make la neli ok neli pran abang hedi, non abang neli Arnam aphan pajulu karta. Ningkan 36 lo neli non soli bomlo, non vek bomlo neli, non solai bomlo. Auto nangbikok lote, hem arlo nanglut-ik-e la. Mane hedi suntuk pen lote, laso auto cheven-ik-et hela. Laso auto cheven-et si, chebikok si, hem arlo nanglutji. Auto aphan ke chinghon-ikpiklo lake. Apiso aso anta sose pa-anlo jo bo. Kachinghon he. Lasi la auto aphan abang ke athe la pensi kereng-ilo pu alangli ta chechinidetlo mati, neli chor ta he. Chechinidet masi, mane auto aphan ke a-arnam kethelo lake jo. 1990 le he. 1990 ningkan neli chor chilo January 25 tarik neli arloso chevanlo neli. Neli hem asor aphan ta chetheklonglo. Dak Mentila si kechetheklong nelitum ke. Sarkukup si nangphan pecham chekanghon. La neli chor aphan ta neli ta chorolo. La-an chepadukun pensi osomar aphan kechelanalo. Mane kepacharli lahai anta lo he. Neli khoros abang ke ahut pen ke dorde do he, auto ke income kethe uta kade mati di. Sitame la neli arnam aphan papu kartang, Thanthili Arnam pen Hemphu Mukrang Rasinja atum nangkanghon ajoine pen neli Honghari, Honghari aron bar mati di. Lahai Arnam nangkanghon lahai ahai kelong namba nangkachelangdun pen neli non make la neli ok neli pran abang hedi, non abang neli Arnam aphan pajulu karta. Ningkan 36 lo neli non suli bomlo, non vek bomlo neli, non solai bomlo. Lasi apran abangke nang aphan pap katang chepedak kali, bang Hemphu abang nanghon tangdetlo po. Non abangke neli solai bomlo. Pen kasolai ta neliphan bang narju o neliphan jirpo atum aphrang aphrang. Solai rapet atum ba chetheklong, chingki chetheklong atum anta neliphan arju o. Ba konat ke non anta auto solai sel ma. Kaprek akam choklem dolo ma. Arju o neliphan. Neli lut chal neli thekthe pusita ne Isor akam keklem dut asolo, klem sipse pulote ne rengdun un-elo. Laso chobatha. Lapen neli keklem ta neli ning hangpik bichon ne. Lapen ako lale choklemkle pulote suli ta un-elo pu ta neli ning labang ke dum dothip la he. Oh, kaprek ke neli choklemdun ta ning hang re. Pen thek kathekthe ako jakong ave ponji ave lahai lahai. Osomar ke nonke kacharli pulote chokchedet, kacharli kethengji akai pinak mati. Amatsi la osomar aphan le asabak nangcharli pithek anta chinedetlo pulo. To sai pen loklo neli, neli methang Karbi niyom niti cheklem adam asar pen neli osomar non la banghini pen tangte pisong chehang anta neli ke lapen loklo. Kaprek ke neliphan ke la adung are rong sitame sob ta neliphan nangtheklong. Nangchinde adon rap chedam chevang kesun-e chelang ta lalo neli ke. Neli damtang ang kachepaduk ateng. Neli methang chepindak nangdaklo he, di kachepaduk na abang he. Neli chepudetlo. Neli la-an aningkan otlo mati di. Lasi neli son osip pulote ove mi atum ta non kechingthur mi ove mi atum ta sob amat ke sakui longpakpe lo le thek pusitame. Ba le lo le thekthedet pusitame ari akeng mesen amek chechar atum ke lahai klem nangji. Lo le charliledet atum seta ari akeng si chingkhangno ave amek chechar pulote. Ene do re nangne. Lahai klem pen seta pirthe along kedodun hedi. Mane kereng na tovar lo pusi neli matha lahai. Ilitum la auto vek atum ke neli dede la auto kevek pote athe asonai akam so si mandet mati di. Lasi therak kachongkidun therakdedet nangpo. Kachongkidun hedi. Oh, chini bang atum abang ke bang nangthon-ik tha puji he. Pen chini atum pusitame dam-ikji ma, konatlo dam-ikpo, auto pon-ikji ma. Therakdedet nangpo. Mane akam si lason pinak mati di. Lason therak chomuni aphanta chongki nangji, chorju nangji katherak pulote. Lata chokchedet po laso chongkidundet titi ta dokoklo. Neli gari kevek cheng pen bang auto kesolai loksi ningkan nerkep. Kecharlile monit pulote ajat ta kesung si kephu aphrang mati di. Kechinine pulote ahubida ke men ma aphrang longledetji ke. Amatsi neli la auto kevek cheng ahut ta neli dukpik. Ajo nungve si hini dak sang damlo, ne mehei hemlo he. Neli pisar a-osa ta asopi ta don ma mati. Amat anisi atum rong chedamji Dokmoka. Kajo neli at milom damlo hai kirche. Amat neli son veranda along chair bikok do mati. Dak si pu kanglo pati voi lok si pathak dai jo la. Anke aphi solai bom ta nanglo chelang amlo. Latum ke aso ke phone avedet mati. Netum ni ko-an lo dak rong do dang-i pu tang thanthedet mati. Ma latum ta emergency kam dam-i lo neli auto sa dak aphi ne dak jun ne auto sam lo so aphrang he. Amat ningke aphi anang auto sa chedam thulo hai kirchek ta la pon chekver. Amat ne aphi neli station along lok mek yang hapta do. Laso thela wala dopik de. Thela wala Bihari dopik. Nong thela kom mati. Nong la auto hai auto truck pini lahai chi chirung rong mati. Suke thela do, ma nu thela sabura abang ke dak sa mek yang api um do, building do mati. Ama laso sabura along si kesang dun dun ajo. Achinghon o so sabura. Mu la ta thela wala ta bang ta ahem dam mati. Anke musuri chihingpo ke nephan la jo jon idun pen kangchin dalo mati, jiro po saman dalo. Bang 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 po ke ekdom pe, ekdom na pu yang bibi po pe nang pu ada dak lo kesang po. Anke neli ta ning rengdun pu la sada, laso prok pu sada inut mati di. Bador sada pu do, lati ta pon pilok pu, pilok ko so biar so berapa. Ke neli sopi akleng abang 1.5 bosor an dopo bon. Neli sopi la sari tin an neliphan nangtheklongle. Neli auto sa chepat, auto solai hadi. Neli la voku, voku kulo la tin besi voku mati. Baye thom lo voku lote neli la voku kuse si pangdenlo. So ke ghuri ta ave, mobile ta ave ke. Bai, kavedet danglen mati di, kave ason si ke asai detlo. Amatsi chepate mo nangnanglo he jo. Ne oi ang ne de. Amat neli ke baji thom la voku si nonte thurpo ke, me thorpo, me thorpo hedi. Sa chodangpo lapu. Lang ko-ong junpo, ke la hong vangpo, thang ma thang elang ma pu, lang chelangbom, mang chelangbom pu thang ri na te ki ulai. Ke neli so ke lang ke meplang pre de la. Ke ako aju nangle ta neli so preng do pu kaphere ajoine neli methang na duk det. Chuhang na polok plak thai ta bi ple hai chuma thale hai. Preng ke chong na koi mati. Amat laso ke matha ajoine neli ni phli an neli sopi aphan theklongle pin, akleng si oso konai theklongle pin alo neli. Na an. Anke ajo nanglepo, neli nangle isi no sari no. Ke an chopo, neli ta lak pen ke oso ta miyang etpo. Biscuit vat pi chot, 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 chot la akleng si oso ko pha. Anke laso ko laso thakthak lepo ta tap thang e, aphi ke neli phli an ke le ba neli cherenglo danglo. Ba ida pesang rapet anta neli sopi anta nephan theklongle pin anke chokchelo pu ke aphi amang ke thu, thu, thupo. Oh, son lo. Ke Lusinda anan hotel an chopo. Tamane apu preng chok nangpo ma hedi. Neli ningkan hini kechok nangji guys ne 11 ma pachokdet ke. Ningkan hini le ko 11 ma. Ningkan isi averem pe pachokdet. La than thile arnam kanghon ajoine pen lahai, lahai neli lahai choklem long hedi, kachiputa ave, choklem ta neli ko-an ma chopaduk, neli hemso ta la-an nang chopaduk do. Itum keklem hedi. Ke arloso akam nang jok kachinilo mati di. Kachopaduk puta pin lahai ma kam lahai. Pine hem akam pen nang lok, long chopangreng, hor chotun lahai. Itum Karbi atum hor chotun det mati. Ako pen ta. Amatsi lahai ma ke nang choklemdun, nang sangdun de. Non anta. Ho, neli kevan pen ta, non anta. La neli auto sai chepatu ateng nang klembomlo. Neli kapinkhat ke lason lo he sar di. Neli kapinkhat mane sob aphanta neli auto solai thek apot nang sai neli puno dagi mati di. Non along ke kacharli kethek akai pina. Adin akai ta neli son ahut kali ta lo, non ke prek kaprek chalo po. Sita ajat ahin le klem mo chopaduk nangji pu ba. Athe kachopaduk nangji, auto solai det le chopaduk nangji kali. Kachoklem nangji anong ke atovar do. Lasi lo thekthedet pulote tangka poisa kevang atovar avepinlo pu ajat ta kali. Ba lo thekser atum pulote sakori det le kereng atovar kali. Lason le ne kepuji abang ke. Lasi ajat akam ta me chopaduk nangji abang uvi ni pha. Mane ene lapu jui pong pen apei apolong chehang chot jui chot. Lason ajat ke avedet nangji pu ajat si ne matha le. Ne ning kehanglo Karbi Anglong arat atum aphan la nongve mi atum aphan ta choningri abang lalo he. Api apolong hang boret pen tangka poisa hang pen jui tavaret lahai abang klemkle si methang chongdat theklo, chotulu theklo pulote lahai chopaduk pen choklem nangji pu ajat lo neli. Son le klem puson te neli ke ning samupo pu ajat le. O, Kas News aphan neli kachoro kangtung lapulo, nanglitum neliphan nangkarju, neli ajat ta kachoklem lo ke akbar hi he he. Ta auto solai pensi neli chopangreng pu. Kachopangreng lo ma kasuridun pu pen nangtum arjulong pen nangtum Kas News pen neliphan lahai nangkarju. Kachihu chipu nang kedo apot nangtum aphan ansose Kas News ansose kachingthur thekji kimi thuji aphan nangtum aphan kardom.